Nature Andolarune, Tanishu, Nami Malin Jedole, Novin Togunda, Malo Chimbo Junchene, Roman Sodekepi, Nazi Tushich, Sanders Joshi, Dejan, Tungaritan, Hendon Kamni, Hajis Dochinime Kapje, Choki Jomo Komunyapane, Peja Remijitacha, Mongeham, Sabit Choyo. Wana Peja Logito meet the Tropi Ramoa Chenda Shoyo Baton, Kunamla, Yanset Dom Juchenda Yogeresena, Tindi Enchanted Remi Lensento, Tonamari Lota Chimi, Gagin Chemo, Quenchu Tenzalogi, Virgil Haripe Mundi Chantelli, Dishi Havitu, Chantel Mugi, and Big Chenavi Ramola. Oh, that thing so Burger Logi Tola Chenavi Ramola Chazik Mortezogi. That tombo the cheese in a Dishi Havazi, a Burger Logi Tola. Yegig tolen kot vada ta ching a de kor. Tene dishin kawaze a de tise nonze de shunga rezena. Tene mutsu pergo logig tole. Ta jarbug toma nanda de jantre sama zipche. Tene pergo nganze chani. O tene a perchi jig jarbonia to tembureva. O tena y de. Burger, Tanya Tsimbo de Chenda the President of Tangatoga Pergo Logi Gatar de Shego Jereva Tanda in the Tombo Co Persada Hare Chontose Saga Argong Sid Nola Tanya Persh Shibaji Chinese in Kiss Tapuga Nola Draw Yonde Chiva Tanda Yoreva Tanya Rijim Toa Tadil Rim Tomiza Yoreva then you zemba, nyaton, no zijin and raton. Then the chungri zijin and ratat and dragon merchazi. Then you take an ola tasumutso dishin hava. Shibaji chanigita yours. Tatason so mad at the girl gong tolen jazzer is a tomo. Then a natural zembo the dagan ola tooty. Tab near the lestadi, mirzin do mandra. Chosubji chimbo, sonum chimbo. Then that's your perna, Tangaso Pergan or your revang, it's a pinch country, Chiban and that's in the Natijit and then that of Sony. Come Munchazagano Yona, Yalas Hose Bunkis, Nirjimba the Mandras. Oh, Tananda Lasso Balata, Tugan and so good shaded the Samsonbo Sanchezani, Peshazombo, Jeche, or Nama Yodin to Chebazi and Tata Gushagi Jimson, the Cherry Jimson to Chebaz Shayur. Oh, then that's a hard day. Then you talk to the Jarbozos. Then you answer them both the Kotsugumia, so my Kitjoan, on your alacara, Rodanya and Trebzian, then you answer them both the Rezian. Takogum Junkun the Shelius. Oh, then Takul and Trilpets Hadi, Leka the Kanda Lelio Rezena. Yembala goes in Kisinga, that is on you, Yajaji, Yamava, Yam Bajajiba, Yembala go. Yazaki, Vajaji were drunk, Yorita, Yemazij the Chirizen, Hava do Yemozij, Hava go podi hapozil re, Modeli Yemozil re, Yemo the Gavlagato, Sagazuchoton the Narazis, Tugger Gondel Kuruga, Tene, Zembo Kuruga, Pojon Sarbajas. Tenda in the Tashelog, Nil and Los, some Yazes ignored. Kogaleka the sword chiller is in a poor doom day, day is a song. Pond the Kuruko Jacogum, son shake chulut is. Oh, Tatagan on a teddy, a pergan on a reef jayores. Tar reef jigger Kotsugaleka the sword chiller is in. See the no shame, Vartojin is yours. Takogaleka the chiller is in a sword, lamb, cho, oyon, but Mazapel, oyon, Jose, you're there. I don't know if you're a kid,
콩게 들레즈 어떻게 저는 특시 발전 진세지 저스 다 코글 레카 확신세 제다서 본보기 놀어 라마즈 나서고 라마즈 제 확신데 본보기 놀 깨게 놀다 상중 깨게 놀 라마즈 확신세 다다게 첼레르즈는 디페지 예 통지 얼라 통지 어들라 소바들레스 다 소바들레지게 기파데 체르즈는 멀치게 파르체토 네토 단다 몸보고 지올레 다 소라 소바데 독시 다 소라 소바데 독기는 데님 프싱 레레스 단네 샤신 제티제지즈 제티제지도 몬데셰게 타파다 치소 그림이 어요마시 타파는다 모보게 톨 셰렌다 옌다다 마틴다도 덴다게 리립토아네 데니 덴다자나 페안 몬데셰 제티제지도 몬데셰 모마 제티제지야 그래서 베게 로지게 톨 모모트레요 다테 다니 더신 손차지제야 흑신치 리스티요 Тогда я как-то цовал через него, он мне декартался. Тогда он мне декартарис, у них карты здесь, два. Карты, как-то цовал, да кармаген рильтагер, да? Вот тогда он мне декартался. Саи тарндевис. Там не хандроди тарзев, да? Сага батон, да санобана гада, чаромпена гада, неносана гада, шанжетона гада, да ласоба цигнул палгул, да? को साचे में लोग कनान उनसे संग तनी राशेल तुनियल मारे ओ तन्ना जो दे तलतास ओ तांग सोग पों जून देसोंग पोंबोग लेका के तड़िक सो द देसर तातक नॉलंग तो द रमों द ड्रेवायों के जगाना योर रजन ता पोंबोग तासों की मा ख़ेंगरी ज़िफ़ेली ओ ओ तग ख़तो दो न तनी मंदी दो ये दो तल Тені таке толе та рамонтр гілере, мдістр гілере, мчобабче гілере. Та те ласоба зог кор момбоза да дрелюнш. Тенда зоди таке кор гета, те ріс вони га рамонтр зіна да дячим бою оді марати. Те рамонг кор де, тені рін да мэнда момбоза, лашін да мэнда момбоза, пей оді да дяча дярес. Тені таке толе, Та тоді ти ціле парче дім'ян резеші гори, ти ні ти гамо резеші гори. Помбуг тамба до тамба шера зіді зіпшонлі гори резелі гори. Та тамба шера гори чіда лелі гори резені. Кога та чіра зіна та манчо де магичус. А манчо гу додл, то зіді та цава ре, така кама зі ре. Така кама де чіга лезі рен, зен до тенда гу бча. Хпена хта зі хва гіді іна, और ताज के चादर, चेक योमें न रमोट्र, योमें न दाग बचा, योमें न तासो तग जेंग बचा, तंदा जो तग चोबा के चाव, जो जे चोजरेस कौनसे पार्सक, पार्सिंग जोर, तग नॉल जेंग नॉल, द नॉल ताप चरे चरे, नंदा जे किलियोर, नंदा सी पार्दी ताप चरे साल, नी पार्दी नी करे, सो पार्दी समचरे वा, ओ तने ता तग तोला रमोग कोर कंडा शुंजरे तग तग तोले जो चायो आमरे रमों के कंडा शुंजरे जो चायो आमरे तांग चोगे मी योजे दे चरे जना दिशी कावा केरे मात्रे दिशी कावा द कुरुग मग मी ओबादा कुरुग लेका द कंडा ज थली ओरे जना नंबाग कावले तद नंकाल रो थली ओलरे स नंकाल रों के जरे Пьоче рэмі ло джі ту, шэлю гонгі ло ні джа ямэн сэ, пьоэнчі шіпа чэ мэ чэ ні чі я джа, дэн ші шава шіпа шэн пьоэші. Капдэ ябо нян чэ цэнбі пьо чун ямэ лан ка рэ шо та па тон, дрюн тон дэгэ пьоэн сэм чі сэ шун ші, сам чэ тон юн бэ, дэн пьэ ло тон, карма тан кэ чэ пьоэнчі рі жэ шіпа юн шэн ё па чо. Уна дэн ші шава ла зо рі чу ку, нзэ ба чэ ра ё джэ рэ сэ на. तने ता तम्बेंबा गरमोगर जिंबा दिच्छे ले रोज़ने आ यंबल लागों तासों यंबल लागों पाराला तो ला ला रे लागों ग तने अंदर तग दुना तो मिर्सन उसार निबा तग थोले तने ख़सर मोबो बेजी सवाल बेजी तब बेगिशे के जिम्से निचे रोज़ने गुस्सो पेगर यने के नाला
사고를 흐텐 소마드 쓸랜디 삽제드 녀르 졸레스 데니 노르 흐테르도 던다드 람보체 그리도 던다드 말 베직 테그 롤루 치드들 다 코소 던다서 셀 모보 바지스 셀 모보 바지가 톨더 도 파군 쳔보즈가 톨 쵸르테 본로 섬바즈 키리오스 더셰리오 там чоте поро самбаде канадир тедиким чоте да дерисониг теди помбо да сонги машезрена помборева номба маре сонге гчу маре ади идим чоте да канадир та енга цу хаго герва та тенга цу гермо да мрева йонкес рдол конен да тинен кого зеде да дор койос та теди гермо за да нга цу не сон та тека тони Parça edinde de yengele sonumuzu. Gerçek zaten daha iyi hak olmalı idi. Bombo gün çöten de namo da dinde insarıya sonsuzdur. Bombo song. Bombo song tolu ta nasıl tolu bomba reva. Çöten ki bomba. Çigulu bongo. Tıkı tolu pri. Tıkı tolu çünkürüp çıksan. Tıkı tolu nyeda. O tıkı tolu yosa mara. Nema ki tolu çirizini. Bombo gün kalı. Namo gün kalı. Çigulu rajız. Та херагом сон ше ис, тигула раджас. Тени дага понро сон гатул шонил шиарезе, шадя чун. Шиал раджо юнкеце шадя чун мато йо марес. О, тени дага раджо нигати ур. Та мато манду, нема гатроки гарамо гатон. Парче танда ди иса амаре сон сог. Та рамо да тарш. О, тени танга сон дур дине шена та. Kog dinshi khawa ge lekha de kanda za ramo kanda za chaliur zin nomba ge khawa cha khawa de nomka lindro tawa zin yur yez dinshi khawa ze min to she de teres ta tanda indi ta kur ge jid che she liur zin nomba ge le zeres ze zeriur ta nomka lindro ton de kanda zi lasi kanda ze ge te an te ni nomka lindro to shi Та тасоду нгу цуса гшеба тон кичир. Та нга сону джимцэн парчи вже учир. Хчи дэн чирэзэн хуа гэнэй бал. Та помбо инэнра, пэндэ инэнра, хуа мобо джугу, со гёрва. Едонга, хуа. Данда соду тэл ниба чэмбо юрс. Та нгу цу лоджик толу мобо юрс. Перна нгу цу гэ... Jembo nyenga genon le shewok parsin zijiz. Shewok parsin de ta bombo gub lama zid. Jima le ta su ngaririn bo chik loma rez sunga. Shewok zijiz ta su bombo gub ke rez. Bombo gub ke genon le shewok zijiz che zir zin. Ta tripchen. Matsu ge tripchen zir yor re. Tripchen zijiz te midris. Ta shewok parsin ge kog taad chaten le lor zin. Chewo jen da dos. Та чечен бозы чечен бода сон бода тана гужоди нанда динзык сыктыди тени ч шорн корсундыр мал жечили олмар че учен да дос та тана г могни башер тенен гэрр бочи пол педила тени лака тано ц сады бэг жахва да ту тана за та сэжи золгулре жахва г сэжем чолре сэжи золгуте тени ког моаднде нанда динзык сыктыди Çünkü niye çoman giydimen kereyan? O ne? Dendereyan. Dendi ko galin rotsar diyo. O adam malıcı diyo. Dendi. Kurugun niye çoğu çakpa çoğun giydiyon ki de dendereyan. Niba dendereyan. O dendi zeger zeger nibalı ten yinemiş. Zeger nibalı zeger de ta diri sonu çoğu da huaşo fayin zinzinden de ta huaşo gücüm. Zeger nibalı ten yinemiş. Zeger nibalı ten Та пэнна дзэгэн нибаала тэнвана, тэнэ нэцэн мэпонгэ тасу гэмжи норвэ дярбузэ дзэгэ тэгэ лэцо да тэцо нон тадэ нрамэн рам мумбо лэ дзэгэр. Лэта нрамэн рам мумбо юр. Дзэ чумбаала тэн. А пэнна чэгэлэзэна та дзэ мумбо лэ тэгэ ронгэ нинэ шудэ сауа гэхтэн цумари та. Тэнда юрэзэ, тэнда шэгэ. А тени танга согым чомен люди немален до лодо да дай ол маре изимени марг блю гидре кога марг блю му ге чиг чомен лета та тери сони соци ге ичи ди мара ва чиг мармелелезен о так лета кога нали юш
ta të laso pa momor, dze këto një leta jorë. Ta njerë dze këto një të kogë në mkallën për zë e jina. Jo me në mimëshë këto një për zë e jina. Mimëshë të që rizin në të rrisu një ta, të gë mosu zë i gjithën dua. Të gë nëllë të ndi, të më një cogë në dë jelan co ma të më qecardi. O, ta ca carti, ta një gë jelan co ma qecardi ka gjima të gëmba. Një lësë që një olë marë. Ta të dhe në cogë më inëshërë, në ma që e gjë olë marë. Në ma që e di kësarë sëmë. Ta në cogë, në cogë më inëshërë, në cogë më qecarë sëmë. Ta të dhe më inëshërë këto një, të ndalë e ta më mbë jurë, përgë në la jurë. Në cogë përgë leso zë gjithë, leso gë në la të ndalë më mbë mbë jurë. Të ndalë këto një ejnë. Jo me në shtalën këto një ejnë. Ta të salun zë gjithë jore, nga të salun zë gjithë të riso një lipon zhondar zë shire, nima nga të për këtë parqisa të qyllu do se janë, ta që këto një, arnam shijalë parqeton, ta të lipon, ca të rrën do të lëkëson lë të janë, lipon zhondar zë shetë. A të një nga të që shëtëno gjë një të ngë pëqëton që të cëllët dëtartë, a të nga të mambo të salun këto një ullë. Tëni e ta përlë që nga agë përgë i gjetë logi në jonke gë rëmova, lashiba, dinshi khazëva gë logi, korongë logi, korongë tëni zëzë gë ngubo, tëni të do nërëvi logi të rinë të lachanë zoma dë didi zëngë shë gjithë në gë në nësën gëllë i. Tëni të gë kërlë të vanë në që në që në bakë të vanë. Zoro qi. Yesu qi la dingxi xiawa yi, nombo ge xiawa qi ni de lan cuen xiong xi, huang song zhe gong lu xia ni xiawa mang ka ren patun ju ba zhao. Gap di po zhong yin pa lan ka ne, zhang gu gu ni ba qi xi, dar ban zom li tu, lo ji qi run xi qi po zhong xi yin. Wo na yong wi qi zi mo wa la zhe wa qin da yo jie de se na. ओ गेना कंखाजो गाफाई दिगिनी निमेला सामफेसे तातन थंदु लेमहु रमि जेसा जेपे तेने नेलो मसिना ते गेनचेला ट्रवासिन रजि दिशि छवारे यांग हत पेज रमि खंतु तो तेला गेनचे जि कोवा कोंडा चिन गेला ओला सो या त तरेला दिशि खावा क केला रमो मेवा मारे पेल रमो योर तातरी सोन्यो नाजे मोंके सोमाग ओ तेने ते उआर दो तंदा क नोनी Traki gërëmo dhe të në mëmë një jo rëva. Qe nga vanë soma të lënë, tre janë që gërë lojin dhuz. O tërsh. Të një ta me gjithë që rëzine të gërë janë që rëmo jo gjë jo rëti. Qëci gërë qëci gjepë për një gjithë dhënë, qëci gërë qëci gjithën gjë gjëkë. Të nda gërë gjënë cu pa mes, rëmo jo së, të fshë jo rë. Jo shë gë gjëmë sënë. Ta... Nade gësohë dhe që rëzina, të digë kuru gë rëmo ka ndarë prili ju në ndarë, dollë kolli ju në ndarë, prili ju në ndarë, të so gë nade gësohë dhe që rëzina, ta që nga modë parqe më një do rëdarë, gësohë dhe rëdarë. Që rëzina më do në rëva ju në këtë gësohë dhe rëdarë, e ba, ku gë ka gë zagji ju në ndarë, gja gë qëngji ju në ndarë, Të një të gënole, një lë dra qivat i nëndra, qo gjisa gësot i nëndra, të tënë comatë të rëdatë, që e zënë të të jurë. Të nëra zëti që nga mo, do ma gë këllë rëmonë comatë, par qisatë, rëdatë, që e zënë të, të nëndë comatë, kërugër i gjithë, kërugën comatë në rëvejën këtë, rëdollë kë nëndra, rëmonë të nëndra, të që mo gënë gësot të tërë. Tëne shëtësi lë të asë nge ma shëzën da, për nge rinë, për në zëgjitë ta, për nge në lë të asë nge ma shë, jo, dorëvo nge rinë, inë në rënë, qërëvo gë inë në rënë, pëcënëvo gë inë në rënë, për nge rinë dhe tardi, për nge rinë dhe në rëva jënë këkë, këpëna një matë, o dhava, a ju në rëmë, të asë shëzë e, për mbë kështë të amësë n Ta trumba të të dilë ta gjarbozi lërë, ta gjarbozi në shunqyn, shunqyn, të riso një në ta shantë cikë, të një nga cokë, dehoë cikë,
ngoba se se yinjire tanda zo di ta ta so gu pala ti jin chupa long yore wa chupa long de de nin chupa zo ton nda pe ton ton mye se ton nda ton ton de ni ta ju ze an de tar sha ton nda ton ton ta so la so ba ger mon chi tanda ga ma to ta chu to no de za mo ton ta de ri so nyin ga zo gu chi ji de so nyi shon se ge ke ni ton ka so tu ge ten da tanda re wa o tanda yo ma re Nema garamog nodo doso do kurung ka tadik tsovato rieneto a kanshido tenan rezi ka nodo tsoma ta teres to ngari suni dochi nime tikache jeze ji talking nya pale dinshi shawe kongne demen chilu tun dewe remi jitsa kongmun shi shung yo tsere ona yungi ji zima wala tarung tawa chena yo jere se na我跟老阿的你这样子弄，人家这全部都是我的老师讲当讲的了，你听他从你跟老阿上学子那个过程去。那时候，啊，对你这里，当年这全部个搞了，老师做大姐的，记得当时我妈电视卡个学子的，当把个，对你，他们个子女人的，说小个子女人的，他做老师把那些事的。 老师记得，你把这些人呢，他说，确定了耳朵了，可是，因为耳朵过这个老早的，有的他呢，老早你把的，老早上班的些人呢，他这里说呢，啊，也没他讲个多，只是个老早的，恐怕来是个老早的，他这里说呢，从那个理解，那啥里啥用给的了吧？我等那个恐怕不早这个过了。 老师，白马班要不是他留级的，哦，对对，等你等明白个，他空了个高了嘛嘞，啊，不要跟俺在叫你个高了，老师的干那他留着呢，等你不要个在太多逻辑个多大呢，这个底子了，这个啥呢，嗯，罗恰罗木个高，他留着。 他破了，然后其他俺的这些人，记得俺东家的，他碰不个多的，那那他总说嘛的俺有个人，我说，俺的俺没你胆子的，等于这个就是凶子的，搞笑俺凶子那出了，像俺凶子那你干的这东都，碰不个那那啥，我说个这么的那那啥东家的吧，哦，可这个凶的那那啥看一下个。 懂些了吧？哦，等到说的价格朝天里这样，他这里有是。哦，对面那单里也是有人，我这个都周围一带，他都开了从些个都是这这这吧，你有是吧？哦，等到一带，可开了这么多有了嘛的。他这个路线个绝对气人，错。我这个叫的东部，日地的叫的东部，日地错在了。 他这个教的用到用是有到用是的，工资留着，工资人家们着，啊，这个弄了，当个这个弄了，做这个弄了，收入上女子的，等到说的工资里，家里家的里说你等到有是，他等到买一把，教的教到的东部日子，就农家农铺，啊，进土坡，盖一铺门口，哦，等到个等你落下来，自由是。 这个老师的弟弟有事，他没办法，从从前的，从前的做的，大日的，弄的，耳朵的，扎打，打的都不要给啥家了，其他伢子，他得了说白的，他弟弟了，他老师没办法，有事了。 娘子准备对个事，也不让看懂这位，昨日老早刚梦寻西，没得着办呢，临时下完药，干点罗强阿兄东，拿着手交钱进参加工巡游。这里送你些呢，提拉登巴格弄了，提拉登巴格弄了，写了他钱子样的，他的他做巡游是嘞，啊，他这个弄了，他可个，可这这个弄了，再去干啥干啥。